بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. Вай ялхалгӀа йолу мажлис ю «كن صحابيا» бохуш болу белхех. ДӀаяхана йолу мажлисашкахь вай хьехийра асхьабийн чкъор деза чкъор хилар, сийлахь чкъор хилар, шатайпа чкъор и хилар. Пайхамар гина чкъор ду иза. Пайхамарца къамел дина чкъор ду иза. Пайхамарегара дин хьаэцна, аманатаца и дин шайна тӀаьхьабогӀуш болу нахе дӀакхачийна чкъор ду иза. Вай шайна тӀаьхьадарза дезаш, вай шайгара масал эца дезаш чкъор ду иза. Амма хьал иштта доллушехь, цхьаболуш болу наха асхьабех тера вай хилалур дац, уьш баханчу новкъа вай дахалур дац олий, дог дуьллу элира вай. ТӀаккха оцу дог диллар бахьанаш а, асхьабийн чкъурана вай тӀаьхьадарзалур хилар а билгалдаьккхира вай. Цхьа а шеко яц, и лекха чкъор ду, сийлахь чкъор ду, деза чкъор ду, амма вайга шайгара масал эцалур долуш, вай шайна тӀаьхьадахалур долуш чкъор ду иза. Цхьа а шеко яц, оцу чкъурана тӀаьхьавоьдуш верг, оцу чкъуран некъ дӀахьуш верг шен керахь ша къегий латтош санна, хала хир ду цунна. Амма Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна хуьлуш йолу халоне хьаьжжина, боккха кхаъ баьккхина цуьнга. Церан некъа тӀаьхьаверзаш волчуьнга кхаъ баьккхина Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шен асхьабех 50 сахьабичун санна, ял хир ю аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалам, оцу стагана. ТӀаккха цул тӀаьхьа хьехийра вай: сахьабех цхьаъ шен дахарций, шен дегӀан лаамашций, шен дегӀан марзонашций бен бала а боцуш долу адамегара ислам динаца хийца муха велла иза? Ислам дине варцийний цунна чу са муха кхолладелла? Ислам дине варцийний кхин адам цуьнех муха хилла? Шен ницкъ мел кхочу меттехь АллахӀан дин даржа а деш, АллахӀан дин лардеш, АллахӀан дин дуьхьа шен са вахьа а дуьллуш адам цунех муха хилла, ислам дино асхьабаш муха хийцина, джахӀилият боданашкара ислам нуьре асхьабаш муха баьхкина хьехийра вай. Иштта вай хьехийра асхьабашна шайн дахар Ӏадда а дитина, шайн дин Ӏадда а дитина, бусулба дине берза хала хилар. И хала доллушехь, шайн бакъо билггал евзинчул тӀаьхьа цара нийса некъ хаьржина хилар дийцира вай. ХӀинца Дала мукъалахь тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу мажлисашкахь асхьабийн куьцнех хӀора мажлисехь цхьацца куц хьаоьцур ду вай. Асхьабаш шайн дахарехь лелийна хилла долу маьӀнех цхьацца маьӀна хьалоцур ду вай. Асхьабаш оцу маьӀнех муха кхеташ хилла, оцу белхех муха кхеташ хилла, шайн дахарехь и болх цара муха лелош хилла билгалдоккхуш. Асхьабийн некъ буьйцур бу вай. И асхьабаш оцу новкъа бахар бахьана долуш, АллахӀа шайна кечдинчу доккхачу ниӀмате кхаьчна уьш эхартахь. АллахӀа боху церан хьокъехь: «رضي الله عنهم ورضوا عنه». АллахӀ реза хилла царна. Уьш АллахӀна а реза хилла. «وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم». АллахӀа царна ялсаманин башмаш кечйина, шайн бухахь татолаш лелаш йолу. Гуттара а оцу ялсаманенашкахь хир бу уьш, боккъала а боккха толам бу-кх иза, боху АллахӀа. АллахӀан пурбанца вай тӀекхиа хьовсур ду, асхьабашна тӀаьхьа муха дарзалур ду вай. Асхьабаш дӀабаханчу оцу новкъа муха дахалур ду вай бохуш долу хаттаршна тӀекхиа хьовсур ду вай. ХӀокху мажлисехь АллахӀан пурбанца асхьабаш дӀабаьхьна болу некъан юьхьиг юьйцур ю вай. Асхьабийн сифатех уггара а коьртера сифат дуьйцур ду вай. Асхьабийн чкъор кхидолуш долу чкъуьрех схьакъастадеш сифат ду иза. Асхьабийн дахарехь уггара а коьртера хӀума ду иза. ХӀунда аьлча муъмин стаг и сифат доцуш хила йиш йолуш вац. И сифат доцуш АллахӀа цхьа а Ӏамал яц къобалъеш. ЧӀогӀа кхераме сифат ду иза. Иза ихлас бохуш долу сифат ду иза. Ӏамал цӀена АллахӀан дуьхьа хилар, оьрсийн маттахь искренность бохург ду иза. ХӀоранна а мотт тарло, шен ихлас кхоччуш ду. Ша боккъала а цӀена Делан дуьхьа еш ю массо а Ӏамал мотт тарло, амма пайхамаран асхьабийн кхетам ихлас бохуш долу сифатех муха хилла? Шайн дахарехь и сифат а, и Ӏамал а муха лелийна цара. Ихлас иза чӀогӀа кхераме хӀума ду иза. Нагахь санна бусулба стаг шен дахарехь ихлас долуш хилахь, эхартахь кӀелхьарвер ву иза. Нагахь санна ихлас цуьнан ца хиллехь, эхартахь дакъазвер ву иза. АллахӀа боху Къуръан чохь, ихлас болх буьйцуш боху АллахӀа: «ولقد أوحي إليك». Хьоьга вахьйа ма дина боху АллахӀа, пайхамаре деш къамел ду хӀара, Ӏалайхиссалам, «وإلى الذين من قبلك», хьол хьалха дӀабаханчаьрга а ма динера вахьйа кхиболуш болу пайхамаршка, «لئن أشركت», нагахь санна ахь ширк дахь, хьан ихлас ца хилахь, «ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين», хьан Ӏамал юхар ма ю, хьо хилане хир ма ву эшамехь болчарах боху АллахӀа. ХӀара къамел АллахӀа вай пайхамаре деш ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шеко яц, пайхамара, Ӏалайхиссалам, цӀаллиг цӀа ширк дер дац цо. Ширкан гена ву иза. Амма АллахӀа къамел цуьнга деш ду, бусулба нахана хаийтархьама, ихлас ца хилар мел кхераме хӀума ду, мел эрча хӀума ду и хаийтархьама. Ихласан нийса дуьхьал дерг иза ширк ду. Нагахь санна ихлас дацахьа, цуьнан меттана ширк ду дӀахӀуттуш. АллахӀаца ширк деш верг, АллахӀаца накъост тухуш верг, иза ихлас долуш вац иза. Ихлас бохург йолу Ӏамал цӀенна АллахӀ дуьхьа хилар ду иза. Кхин цхьанний дуьхьа а йоцуш. Нагахь санна ахь цхьа Ӏамал яхь АллахӀ дуьхьа, амма цхьа кӀеззиг кхечун дуьхьа а йина ахь иза Ӏамал. Цхьа кӀеззиг нехан дуьхьа а йина ахь иза. Иштта ахь йина йолу Ӏамал шаерг юхуш Ӏамал ю иза. Ахь оцу Ӏамалех Делан дуьхьа йина йолу дакъан ял ца хуьлу хьуна. Оцу Ӏамалех Делан дуьхьа хьан хилла долу дакъа а, нехан дуьхьа хилла долу дакъа а шаерг а и Ӏамал юхуш ю хьан. Ахь цхьа кӀеззиг оцу Ӏамал юкъе ширк даладар бахьана долуш. «ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين». Боккъалла хьоьга а вахьйа ма дина, хьол хьалха дӀабахана болу пайхамаршка а вахьйа ма дина, нагахь санна ахь ширк дахь, ихлас хьан ца хилахь, хьан Ӏамал юхар ма ю, дӀаер ма ю хьан Ӏамал, «ولتكونن من الخاسرين», хьо хилане хир ма ву эшамехь болчарах боху АллахӀа. Абу ХӀурайрата дийцина хьадисехь ду, радияллаху Ӏанху, пайхамар элира аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «قال الله تبارك وتعالى», сийлахь волчу, беркате волчу АллахӀа аьлла боху пайхамар: «أنا أغنى الشركاء عن الشرك», уггара а чӀогӀа сайца накъост тоха хьашт воцуш верг ву со боху АллахӀ. «من عمل عملا أشرك فيه معي غيري تركته وشركه». Цхьа Ӏамал йинарг, оцу Ӏамалехь соьций накъост тухуш, цо йина йолу Ӏамал Ӏадуьту ас, цо дина долу ширк Ӏадуьту ас боху АллахӀа. Цхьа кӀеззиг ширк юкъадарций йолу Ӏамал юхуш ю АллахӀа, оцу Ӏамалех цхьа хӀума къобалдеш дац. Ихласаца йина йолу Ӏамал бай АллахӀа къобалъеш яц. Иштта кхин хьадис ду Абу Муса ал-АшӀарис дийцина, радияллаху Ӏанху. Цхьа акха Ӏаьрбо веара боху пайхамарна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамаре хоьттуш: «يا رسول الله، الرجل يقاتل للمغنم». ХӀай АллахӀан элча, цхьана къонахчо тӀом боккху хӀонс бахьанехь. «والرجل يقاتل للذكر». Кхечу къонахчо тӀом бо нахана юккъехь гӀаравалархьама. «والرجل يقاتل ليرى مكانه». Цхьа кхечу къонахчо тӀом бо нахана юккъехь ша майра ву алийтархьама, нахана юккъехь шен меттиг гойтархьама тӀом бо цо. «فمن قاتل في سبيل الله». Оцу кхаа къонахчух муьлхарг ву АллахӀан новкъахь тӀом бинарг аьлла хаьттина цо пайхамаре. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо хьахийна волу кхоъ тесна а витина, аьлла: «من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله». АллахӀан дош лакхахь хилийтархьама тӀом бинарг, иза ву АллахӀан новкъахь, аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу кхаам динарг тергал ца дина пайхамар, оцу кхаам динарг АллахӀан терзан тӀехь цхьа а мах болуш дац иза, я АллахӀан новкъахь дац иза. ХӀунда аьлча оцу кхаам динарг ихлас долуш ца хилла дера, деккъа цӀена Делан дуьхьа цара и дина ца хилла дера, АллахӀан терзан тӀехь мах болуш дац иза. Амма деккъа цӀена АллахӀан дош хьалаайдархьама араваьлларг, Делан дуьхьа араваьлларг, иза ву боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀан новкъахь. ХӀонса Хьарам яц иза бусулба динехь. АллахӀа шен китаб чохь билгалдаьккхина хӀонсаш бусулба нахана юккъехь муха екъа еза. Хьо дикачу хӀуманна наха хьахавар хьарам дац. Хьо майра хилар а, хьо майраллица нахана вевзаш хилар а хьарам дац иза. Амма и хӀуманаш дуьнен чохь лайно пайда оьцуш хӀуманаш ду уьш, дуьнен чохь лайна ду уьш, АллахӀан дац и хӀуманаш. Нагахь санна и хӀуманаш бахьанехь ахь тӀом бахь, дуьнен чохь кхочур ду хьоьга и хӀуманаш, хӀонс хир ю хьуна, наха хьаха а вер ву хьо, майралла а гучуер ю хьан. Амма АллахӀан гергахьа лоруш дац и хӀуманаш, АллахӀа терзан тӀехь мах болуш дац уьш. Иштта хьадис ду Абу Умама бохуш волу сахьабичо дийцина, радияллаху Ӏанху, пайхамарига хоьттуш цхьа къонах веара бах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамарига аьлла цо: «أرأيت رجلا غزا يلتمس الأجر والذكر، ما له؟» аьлла хаьттина цо. АллахӀера йолий са а туьйсуш, наха ша хьахаваре са а туьйсуш, гӀазоте араваьлла волу стагана хӀун хир ду аьлла хаьттина цо. Оцу стагана хир йолуш йолу ял моццул ю бохуш хоьтту цо пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уггар хьалха Делан дуьхьа араваьлла иза. Делан дуьхьа деш ду цо гӀазот. Оцунна уллехь кхин цхьа хӀума а ду цунна лууш, наха ша хьахавар дезаш ву иза. Оцу стагана ял моццул хир ю бохуш хоьтту цо. ТӀаккха пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا شيء, хӀумма а хир дац цунна. Йолех хӀумма а хир дац цунна», аьлла цо. ТӀаккха оцу стага цецваьлла юха а хаьттина пайхамаре, кхузза хаьттина цо: «ما له يا رسول الله, хӀай АллахӀан элча, хӀун хир ду цунна? Ял моццул хир ю цунна?» аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхузза аьлла цуьнга: «لا شيء، لا شيء, хӀумма а хир дац цунна. Ял хир яц цунна», аьлла цо. Цул тӀаьхьа аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна кхин а дика билгалдоккхуш: «إن الله لا يقبل إلا ما كان خالصا وابتغي به وجهه». Баккъалла АллахӀ къобалъеш ма вац еккъа цӀена шен дуьхьа йоцуш йолу Ӏамал, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ахь еш йолу Ӏамал ша еккъа цӀена АллахӀан дуьхьа яцахь, оцу Ӏамал юккъехьа хьуна лууш цхьа кхидолу хӀуманаш далахь, жима далийна ахь оцу Ӏамал юккъе ширк даладахьа, и йолу Ӏамал юхуш ю хьан, АллахӀ къобалъеш яц хьан иза. Абу ХӀурайрат боху, радияллаху Ӏанху, пайхамар олуш хезира шена бах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Къематдийнахь АллахӀа уггар хьалха шена кхел яр ерг АллахӀан новкъахь дӀакхелхина волу къонах ву, шахӀид ву», аьлла цо. Хьавалор ву и шахӀид къематдийнахь. АллахӀа тӀаккха ша цунна делла хила долу ниӀматаш довзуьйтур ду цунна. Шена АллахӀа делла хила долу ниӀматаш девзар ду цунна, дагадогӀур ду цунна и ниӀматаш. ТӀаккха АллахӀа хоттур ду цуьнга: «ما عملت فيها, ас хьайна делла долу оцу ниӀматашца хӀун дира ахь?» АллахӀа майралла а елла цунна, ницкъ белла цунна, доьналла а делла цунна, джихӀад дан аьтто а баьккхина цунна. Оцу ниӀматашца хӀун дира ахь аьлла хоттур ду цуьнга АллахӀа. ТӀаккха эр ду цо: «قاتلت فيك حتى استشهدت». Я АллахӀ, хьан дуьхьа тӀом бира-кх ас, хьан новкъахь со дӀакхалххалц. Ӏамалех уггара а езаниг АллахӀан новкъахь джихӀад дар ю. Бусулба динна уггар лакхара хӀума ду АллахӀан новкъахь джихӀад дар. Оццул еза Ӏамал еш дӀакхелхина и къонах. ТӀаккха АллахӀа эр ду цуьнга: «كذبت, харц лоь хьо, ولكنك قاتلت لأن يقال جريء فقد قيل». Амма ахь тӀом бинера хьо майра ву алийтархьама. Элира хьуна майра ву. Нахана юкъехь гӀаравалархьама, хьо майра ву алийтархьама бинера ахь тӀом. Ахь беш болу тӀом ма бекъа цӀена Делан дуьхьа ца хиллера иза. Делан дуьхьа оцу юкъехь цхьа дакъа хиллехь а, амма наха хьо хьахавар а дезаш хиллера хьо. Мел далийна а ширк далийнера ахь оцу Ӏамал юккъе. Оццул еза йолуш йолу оцу Ӏамал юккъе Делан дуьхьа а доцуша, хьайн дегӀан, хьайн санна лууш долу кхин хӀума а юкъадалийнера ахь. Харц луьйш ву хьо, АллахӀан дуьхьа ца дина ахь иза. ТӀаккха амар дина, АллахӀа жоьжахати чу кхоссуьйтур ву иза. Уггар хьалха жоьжахати гӀур болчарех цхьаъ ву иза. Цул тӀаьхьа хьавалор ву Ӏилма Ӏамадина хилла волу стаг, Къуръан дешна, Къуръан хууш хилла волу стаг. АллахӀа ша делла хилла долу ниӀматаш довзуьйтур ду цунна. Цунна девзар ду АллахӀа шена делла хилла долу ниӀматаш, дагадогӀур ду цунна. АллахӀа шена Ӏилма дӀалаца белла хилла болу корта, АллахӀа шена и Ӏилма Ӏамош оцу тӀехь собаре хилла делла долу собар, и Ӏилма лохуш, шена оцу Ӏилман тӀехь гӀо дан АллахӀа шена делла хилла долу даьхни, дуккха а ниӀматаш дагадогӀур ду цунна. ТӀаккха АллахӀа хоттур ду цуьнга: ХӀун дира ахь ас хьайна делла хилла долу оцу ниӀматашца? ТӀаккха цо эр ду: Ӏилма Ӏамийра ас. И Ӏилма нахана дӀа а хьийхира ас. Къуръан дийшира ас, хьан дуьхьа эр ду цо АллахӀе. ТӀаккха АллахӀа эр ду цуьнга: كذبت, харц лоь хьо, ولكنك تعلمت العلم ليقال عالم. Амма ахь Ӏилма Ӏамийра, хьо Ӏелим стаг ву алийтархьама. وقرأت القرآن ليقال هو قارئ فقد قيل. Къуръан дийшира ахь, Къуръан деша хууш ву иза. Къуръан девзаш ву иза, алийтархьама. Элира хьуна наха. Хьуна лууш хилларг наха дуьнен чохь аьлла хьуна. Делан дуьхьа ца хилла ахь еш йолу Ӏамал. Амма нахе хьо дикачу агӀор хьаставайтархьама йина ахь иза. ТӀаккха амар дина АллахӀа жоьжахати чу кхосса аьлла, жоьжахати чу кхоссуьйтур ву иза. Цул тӀаьхьа хьавалор ву АллахӀа шена дуккха а даьхний делла хилла волу стаг. ТӀаккха АллахӀа ша цунна делла хилла долу ниӀматаш довзуьйтур ду цунна. Цунна девзар ду АллахӀа шена делла хилла долу ниӀматаш. АллахӀа шена делла хилла долу дукха даьхнеш, дукха бахамаш, хӀокху дуьненах шена делла хилла долу дуккха а беркатеш. ТӀаккха АллахӀа хоттур ду цуьнга: ас хьайна делла хилла долу ниӀматашца хӀун дира ахь аьлла. ТӀаккха цо эр ду: ما تركت من سبيل تحب أن ينفق فيه إلا أنفقت فيها لك. Хьуна оцу новкъа даьхний дӀадахийта лууш болу некъах цхьа некъ ма ца битира ас оцу новкъахь даьхний дӀадохуьйтуш бен, эр ду цо. ТӀаккха АллахӀа эр ду цуьнга: كذبت, харц луьйш ву хьо. Амма ахь и даьхний дӀадахийтира, хьо комаьрша ву нахе алийтархьама. Наха хьуна иза ала а элира. Ахь еш йолу Ӏамал еккъа цӀена АллахӀан дуьхьа ца хилла иза. Нахе комаьрша ву алийтархьама динера ахь иза. ТӀаккха АллахӀа амар дина, жоьжахати чу кхоссуьйтур ву иза. ХӀара чӀогӀа тамашийна хьадис ду хӀара, кхераме хьадис ду хӀара. АллахӀа уггар еза Ӏамалш йина хилла болу нах хӀунда кхуьссуш бу уггар хьалха жоьжахати чу? Даккхий къинош дина хилла болу нах, я нах байина хилла болу нах, я зина динарш, я хӀуманаш лечкъийнарш, я кхидолуш долу даккхий боьха хӀуманаш дина хилла болу нах хӀунда бац уггар хьалха жоьжахати чу кхуьссуш берш? ХӀара АллахӀа вайна Ӏаморхьама, вайна хаийтархьама, ихлас ца хилар кхераме хӀума дуй, АллахӀаца ширк дар иза боьха Ӏамал юй, вайна хаийтархьама ду хӀара. АллахӀаца ширк деш волчун Ӏамал шайиг йоьхна ю, цӀиллиг цӀа цо Ӏамал йина ца хилча санна, йоьхна дӀайолуш ю цуьнан Ӏамал. Цундела оцу ихлас болх боккха хилар вайна хоуьйтуш, ширк боьха хилар, кхераме хилар вайна хоуьйтуш, кхуьссуш бу АллахӀа уггар хьалха, уггар еза Ӏамалш йина, и Ӏамалш еккъа цӀена шен дуьхьа ца йина болу нах жоьжахати чу. Пайхамаран асхьабаш, ридвануллахӀи Ӏалайхим, чӀогӀа дика кхеташ хилла оцу хӀуманех. Цундела шайн доллу дахар а ихласаца даьккхина цара. Беккъа цӀена Делан дуьхьа баьккхина цара шаьш мел боккхуш хилла болу ког. Цундела хӀокху аяташкий, хьадисашкий вай ладоьгӀча, кхета вай, пайхамаран асхьабаш шайн дахарехь лелийна долу цхьа тамашийна хӀуманаш цара хӀунда лелийна, хӀун бахьана долуш цаьргара и хӀуманаш девлла, ихласех уьш муха кхеташ хилла, тӀаьхьакхуьу вай. Шаддад ибн ал-ХӀад бохуш волу сахьабичо дийцина, радияллаху Ӏанху, пайхамар волччий цхьа къонах веара бах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Акха Ӏарбоха цхьа къонах веара пайхамар волччий. Пайхамарций ийман диллира цо. ТӀаккха пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаболуш болу асхьабашка дӀавелира иза, дин Ӏамаде кхунна аьлла. Цул тӀаьхьа жимма хан ялале, гӀазота бахара уьш. Цаьрций гӀазота и акха Ӏаьрбо вахара, ийман диллина хилла волу. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу гӀазотехь хӀонсаш ехира. Оцу хӀонсаш юккъехьа хьалийцина зударий бара. ТӀаккха пайхамара, Ӏалайхиссалам, и хӀонс шен асхьабашна юкъехь еккъа цо. И хӀонсаш йоькъучу хенахь и акха Ӏаьрбо уллехь ца хилла. ТӀаккха пайхамара асхьабашка цунна догӀуш долу дакъа дӀаделла, и хьавеача цуьнга дӀалолаш аьлла. Цул тӀаьхьа и акха Ӏаьрбо хьавеача, оцу асхьабаша шега шен дакъа хьакховдийча, цецваьлла иза. ХӀара хӀун ду аьлла цо. Пайхамара, Ӏалайхиссалам, хьуна дитина дакъа ду хӀара аьлла цара. ТӀаккха пайхамар шена и дитина хилла долу дакъа хьаэцна пайхамарна тӀе вахана и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамаре аьлла цо: «Ма хӀаза?» ХӀара хӀун ду аьлла. ХӀинца ладугӀуш волчун мотт тарло, пайхамар шена делла долу дакъа кӀезиг хеташ и пайхамарна тӀе вахана. ТӀаккха пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ас хьуна хӀонсеха дитина дакъа ду иза», аьлла. ТӀаккха оцу акха Ӏаьрбочо аьлла: «Ма Ӏала хӀаза иттабаӀтук». ХӀара бахьанехь ца ваьржина со хьуна тӀехь, аьлла цо. ولكني اتبعتك على أن أرمى إلى هاهنا بسهم فأموت فأدخل الجنة. Амма со хьуна тӀехь ваьржина, хӀо метте пха а кхетта вала лууш ву со, со ялсамане вахархьама, и бахьана долуш тӀехь ваьржина со хьуна, аьлла цо пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Лага тӀехь оцу метте пхо кхетча, адам шеко йоцуш лер долуш йолу метте пӀелг хьажийна цо. Ша ийман диллина йолуш йолу хан кӀезиг хан йоллушехьа, кхетам чӀогӀа кӀорга хилла оцу сахьабичун. Шен Ӏалашо билггал евзаш хилла цунна. Ялсамане чӀогӀа йоккха хилла цуьнан бӀаьргаш чохь. АллахӀан новкъахь деш долу джихӀад хӀокху долу дуьненел деза хилла цунна. Джихьадех ша юхатоха тарлуш волу хӀума хьаэца лууш вац иза. Нагахь санна оцу хӀонсех долуш долу и дакъа ша хьаэцахь, шен негат хийцадалан кхоьру иза, шен даг чуьра ихлас гӀелдалан кхоьруш ву иза. ГӀазотехь хьабаьхна болу зударий шен кера кхаьчча, даьхнаш шен кера кхаьчча, дуьне дезадалан кхоьру и шена. Эхартах ша юхавалан кхоьру иза. Шен дӀаволалучу хенахь хила долуш долу цӀена негат бехдалан кхоьру иза. Цундела иштта дешнаш аьлла цо пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха пайхамара цо аьлла долу оцу дешнашна инкарло ца йина, реза воцуш ца хилла пайхамар, амма пайхамара аьлла цуьнга: «إن تصدق الله يصدقك». Нагахь санна хьо бакълуьйш валахьа, АллахӀа хьан лаам кхочушбер бу, аьлла пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха цул тӀаьхьа кхидӀа а дуьйцу Шаддад ибн ал-ХӀад бохуш волу сахьабичо, радияллаху Ӏанху. ТӀаккха цхьа жимма хан ялале юха а мостагӀашца тӀом бан бахара боху пайхамар а, цуьнан асхьабаш а. Оцу тӀамехьа и акха Ӏаьрбо айвина пайхамарна тӀевеара боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо тӀе пӀелг хьажийна хилла йолуш йолу метте кхетта пхо а болуш. ТӀаккха пайхамар цецваьлла элира: «أهو هو؟ Иза вуй иза?» — аьлла хаьттира цо. Пайхамаран асхьабаша: «Иза ву иза», — элира. ТӀаккха пайхамара элира, Ӏалайхиссалам: «صدق الله فصدقه». АллахӀаца бакъ хилла иза. Ша и дешнаш олучу хенахь даггара, ша бохург бакъ долуш аьлла цо. Цундела АллахӀа цуьнан лаам кхочушбина, аьлла пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена тӀера хьадаьккхина долу барцкъан юккъе хьарчийна, дӀа а хӀоьттина, докъа ламаз дира оцу акха Ӏаьрбочун. Цунна ламаз дечу хенахьа пайхамар олуш хезнарг дара: «اللهم هذا عبدك», я АллахӀ, хӀара хьан лай ву-кх. «خرج مهاجرا في سبيلك», хьан новкъахь мухӀажир волуш араваьллера хӀара, «فقتل شهيدا», шахӀид волуш дӀакхелхина хӀара, «وأنا شهيد على ذلك». Эцу тӀехь со теш ву-кх хӀокхунна, аьлла пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀара мухӀажир волуш хьан новкъахь араваьлла хилар тӀехь, хьан новкъахь джихӀад деш хӀара дӀакхелхина хилар тӀехь ша теш ву-кх, аьлла пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оццул а доккха бусулба стагана хӀун совгӀат хир ду? Пайхамара ша тешалла дина цунна. Иза мухӀажир волуш АллахӀан дуьхьа араваьлла хилар тӀехь а, АллахӀан новкъахьа и дӀакхелхина хилар тӀехь а пайхамара тешалла дина цунна. Иштта кхеташ хилла пайхамаран асхьабаш ихлас бохуш долу сифатех, ихлас бохуш долу маьӀна иштта лелийна цара шайн дахарехь. Абу Бакр ас-Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, даӀват юьхьанца дуккха а лай оьцуш, лай паргӀатбохуш хилла цо, дуккха а ахчанаш хӀаллакдеш. Лайх зударий, тегарий, чӀогӀанаш, гӀийланаш, къенаш къеста а ца беш, эца а оьцуш паргӀатбохуш хилла цо. ТӀаккха цуьнан дас аьлла, Абу Кхухьафа бохуш волу, оцу хенахь мушрик хилла иза. Шен кӀанте аьлла цо: «يا بني، أراك تعتق رقابا ضعافا، فلو أنك أعتقت رجالا أشداء يمنعونك». ХӀай сан кӀант, гӀийла вортош паргӀатйохуш го-кх суна хьо. Нагахь ахь чӀогӀа тегарий, ницкъ болуш болу тегарий ахь кӀелхьарбаьхча, ахь уьш паргӀатбаьхча, хьуна тӀехӀитта хир бара-кх уьш. Хьоьгара гӀо даккха хир бара-кх уьш, аьлла цо. ТӀаккха Абу Бакр аьлла эццахь, радияллаху Ӏанху: «يا أبت, хӀай сан да, إنما أبتغي وجه الله, боккъала а АллахӀан дуьхьа кӀелхьарбохуш бу ас уьш. Цаьргара цхьа кхин пайданаш лохуш вац со. Цара сайгара гӀо даккхар дезаш вац со. Ас уьш кӀелхьарбахар, уьш паргӀатбахар деккъа цӀена АллахӀан дуьхьа ду», аьлла цо. ТӀаккха АллахӀа Абу Бакр хьокъехь аяташ диссийна: «وسيجنبها الأتقى». АллахӀех тӀех сов чӀогӀа кхоьруш верг оцу жоьжахатех хьалхаваккхар ма ву. Абу Бакр ву АллахӀа хӀоккхахь вуьйцуш верг. الذي يؤتي ماله يتزكى. Диканехь соввалархьама шен даьхни дӀалуш волу. وما لأحد عنده من نعمة تجزى. Я цо дӀадохуьйтуш долу даьхни, шена цхьамма дина диканна дуьхьал бекхам беш дохуьйтуш ма дац цо. إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى, сийлахь волчу шен Делан дуьхьа деш ду цо иза. ولسوف يرضى, тӀаккха реза а хир ма ву иза, боху АллахӀа. Эхартахьа АллахӀа шена кечйина йолу ялсаманенашна реза а хир ма ву иза, боху. Ихласа чаккхе и ю, АллахӀ лайна реза хилар. Нагахь санна дуьнен чохь АллахӀ лай ихлас долуш хилахь, шен Ӏамал еккъа цӀена АллахӀан дуьхьа еш хилахьа, эхартахь реза хир ву иза. АллахӀа шена бер болу бекхаман реза хир ву иза. ТӀаккха олучо ала тарло: къамел атта ду, дийца хала дац. Амма и ихлас муха кхио деза и даг чохь, муха цӀандан деза и нигат, и ихлас хилийта хӀун дер дара те, хӀун некъ бу те и ихлас даг чу дижийта? Шеко яц ихлас даг чу дижийта, и даг чохь кхио, нигат цӀандан некъ болуш хилар тӀехь. АллахӀа вайна тӀедиллина дац вайга далур доцуш долу цхьа а хӀума а. Амма ихлас даг чохь кхио, ихлас даг чу дижийта чӀогӀа атта дац иза. Ихлас даг чу дуьжур ду, нагахь санна АллахӀ вай вазвахь, вазва ма-веззара, АллахӀан дозалла вайна хиъча, АллахӀан дозалла вайна девзача, ихлас дуьжур ду вай даг чу. АллахӀан дозалла вайна девзаш хилча, АллахӀ воцуш кхечунна дуьхьа яр яц вай Ӏамалш. АллахӀан дозалла вайна девзаш хилча, АллахӀ воцуш кхечуьнца хир бац вай бала. وما قدروا الله حق قدره. АллахӀ вазва ма-веззара ваза ца вира хьуна цара. والأرض جميعا قبضته يوم القيامة. Къематдийнахь долу латта а АллахӀан буйнахь хир ду хьуна. والسماوات مطويات بيمينه. Стигланаш цуьнан аьтту куьйгахь хьарчийна хир ю хьуна. سبحانه وتعالى عما يشركون. Ма сийлахь цӀена ву-кх иза, цара шех бетташ болу накъостех, боху АллахӀа Къуръан чохь. АллахӀаца ширк деш болу нах, АллахӀаца накъостий бетташ болу нах, АллахӀ вазва ма-веззара ваза ца вира цара. АллахӀан дозалла довза ма-деззара ца девзира царна. Цундела АллахӀаца ширк дира цара, АллахӀаца накъостий туьйхира цара. Адамо ширк деш дац хьуна АллахӀан дозалла оцу адаман девзаш ца хилчий бай. АллахӀ вазва ма-веззара адамо вазвеш ца хилчий бай, АллахӀаца адамо деш дац хьуна ширк. Цундела пайхамаран асхьабаш, رضوان الله عليهم, АллахӀ вазва ма-веззара шаьш вазвина дера, АллахӀан дозалла довза ма-деззара шайна девзина дера, шайн массо а Ӏамал ихласаца йина цара, дӀа мел боккхуш болу ког а беккъа цӀена АллахӀан дуьхьа баьккхина цара. ТӀаккха муха вазвер ву вай АллахӀ, вазва ма-веззара, АллахӀан дозалла муха девзар ду вайна? Иза АллахӀан пурбанца тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу мажлисехь дуьйцур ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.